Maising chago. Saka sabka saath sabka bikas, swarno jug wngliya, tabuk hira jug se ma tunai. Swarno jug tubui bo. Ni amchaini hatai hapung kasalaijak. Belai kheno chini Tiprasa rokni lama khai naidi hapung rogo, nok rogo, nok rok belai hapung theng theng kasalaijak. Bubagrani kokno pina bagwi belai kheno hapung hatai twima twisa bubagrani khorang hinwi samani abo thikno wngkha. Tini Longtrai 48 Koromsora Assembly ni bisingo khopjak hapung hatai belai kheno lenglaijak hapung hatai kasalaiwi mo prai belai kheno chugo chwng tini simi. 150 foot ni sakao kasai ma phailaio. Ado hai nogo o jagani. Tiprasa rokni birman ni kothoma. Chini Tiprasa area o khe lama rok hai khe twima rung rung rok khai ma himo. Mo jodi twi torkha hwnkhe yang twi lama si himmaya. O jani lukurok belai kheno kosto khaiwi jodi hamya chaya rok wngkha hwnkhe bahai khe thanglaijaknai. Aswk Tiprasa rokni birman ni kothoma no sailab kwrwi kha. Hai kheno tini TWF, YTF, Tipra Motha miliwi para para kasawi chini Tiprasa rokni birman ni kothoma no kok pilaina bagwi ongkhorlaijak kha thonlaiwi, chirik laima bai, rwchapma bai, hano lobwi rwchap laima bai khaiwi, Bubagrani Greater Tipraland no kok pina bagwi ongkhorlaijak. 48 Koromsorani Assembly ni bising khopjak Hoku Twisani bisingo Longtrai RF ayango. Belai kheno chini Tiprasa rok ni lama rok khe hai se twisa twima barlaiwi ma thanglaio. Naidi, oro se twima tukulai borok. Tam sanai. Belai kheno chini TWD ni tamni bagwi muri rok tilaijak sa. Chwng tini lenglai himlaijak, chwng tini Longtrai RF o chwng tini camping khai tonglaio, door to door, chwng tini o lenglaijak hinwi, ye tiffin khainai hinwi paimani chwng tabuk. Bahai khe ma tongkha je o area rok norok himwi Tiprasa rokni bwswk jora tei development haya khe ba bwtwi hai condition rok nukphailaikha norok? Obo to oro to tamni hinmani nok rok hamya rok nukha, hinkhe abono borokni je twi rokni bebasta rok nukliya chwng, hinkhe hatai hatai himlai khe lenglaijak chwng tabuk, hinkhe chini borok to tabuk salaio borok to. Raja no naikya. Chwng larwknani nango sika. CPM khaio, Congress khaio. Tar waisa. Chini raja no. Aro sok chini no gokya kathar maji borok lai. Chini hano chwng larwkna nango, chini adhikar. Chini hani bagwi chwng thwi rwnai. Paran rwnai. Chwng chango ri khagoi. Tak bwsai tongo. Raja muk. Tini koitani simi ongkhorlai tamo chamung rok o jaga o tamni bagwi ma chalaikha? Tini belai khatung khajakmani kok hwnkha khe chini oro buma bodol rok baksa wngkha obono wngkha kata goja da hwnkha ma bono? Kata goja. Kata goja. Hwnkhe yang rogo baksa kuwai rok bo twilaijak. Hwnkhe muri chakjak, muri tubulaijak. Hwnkhe obo hai kheno tabuk lengmani kisa komikha kata goja chawi. Chini Kokborok bai khe bung se kwrwi kha, obo chini borok swnammani ya ba. Hwnkhe obo hai kheno lenglaima nukha. Oro tei kaisa chini bisingo, chini bisingo tei kaisa o jaga, mane, chwng bai chwng je hamjak laimung kiphilwi phaikha, abo nukjago. Haiya khe tini o jaga o kebo muri twijak, kebo ba kada goja twijak, kebo ba chamung jani jak twilaijak. Hwnkhe swkangni rogo nugo je, hogwi hui chalaio. Phiya tini o jaga nugwi teibo khapang srangmani kok khe hai se, je ja jani ja yago manwi tongmani bagwi chalaio. Hwnkhe chini Tiprasa rok obo hai kheno swkango bo haino maya gwnang tongmani, para rogo, kami rogo wak rok rathalaikha hwnkhe chwng nugo je, kami nok gana noksa nok ari no mui tunilai chalaio. Obo hai kheno chini hamjakma mari swkangni simi tongmani phiya kubuni rajnoitik dik theke phano wngthung ba, kubuni dophani, jagani adopt wngwi culture phaimani bai chini culture kwmar kwmar wngmani. O Tipra Mothani bwkhaktwi chini Tipra dopharokni hamjakmani teisa haino hai kiphilwi phaiphikha, abono belai khapang srango. O lenglamani, lengwi lenglamani kisa jora chalai. Yang door to door khlai laikha. Tini chwng 48 Koromsora Assembly ni abo Poddo Kumar Para na? Poddo Kumar Para VC hingkha khe Longtrai RR VC. O jaga o chwng phai nukha abono tini chini logi o naidi norok nugwi mano onek chakra chakrajwk buma bodol rok, youth tongo tai mara songothonni borok bo tongo. O jaga tabuk belai khe kha nanglaijak hingkha khe chini chakrajwk songrok. Chwng se aswk khe lengwi thango, phiya borokni lengmani nukya chwng. Aswk hapung hatai tini je hapung hatai ma kamani obo jotono slai kuchuk kuchuk hapungno o Longtraini. Hwnkhe o jaga nai naikha chwng swarno jug laikha hinwi CPIM ni jorao 25 bochor borok dabi khaikha je swarno jug. Kintu tini norok media ni bisingtwino norok phunugwi ridi je lama lampra bobo hai tong. Chwng sana nangya, tabukni jora khe media ni jora, media o no kaham khe srai srai khe nugo. Chwng tini je lama himwi phaimani beser basar kami aswk kwbangma o jaga o aswk nukhung kwbangma. Phiya swarno jug phaikha, aboni pore hira jug phaikha, wngnai hwnkha hira jug bo phaikha. O hira jugo bo obo haino obosta. Da lama lampra kaham kwrwi, twi ni oro kuno bebosta kwrwi, nogo nogo twi ni bebosta khainai, sabka sath sabka bikas khairinai saka. Kintu oro kuno bikas chwng tabukbo nukya. Hwnkhe abono o jaga o, obo hai khe kami kami o thangwi, nukhung nukhung o thangwi, chini Tipra dophani Tiprasa rokni kaham hamya jodi no nainani hwnkha khe Tipra Mothano karwi eba o chini Tiprasani kha nangwi tongnai borokno karwi tai mungsa lama nuhurya. Aboni bagwi norok media ni bisingtwi kokma kwcharo phaidi, tabukle jora wngkha chwng bubagrano logi rilainani. Bubagra phai tongo chini Tiprani bagwi, aboni bagwi jotono ma sao. Bubagra no kaisa chwngno mwthangnai lama tongo.